Спасибо большое, значит, Илья Фуфырин, мое почтение. НЗПС. The Raven. Про Ворон, по-моему, да, это? Once upon a midnight dreary, while I pondered, Ну, Ворон. weak and weary, over many a quaint and curious volume of forgotten lore, while I nodded, nearly napping, Тиховато. suddenly there came a tapping, as of someone gently rapping, tapping at my chamber door. "'Tis some visitor," I muttered, tapping at my chamber door. Only this. Так, ну что, делаю себя тише и все делаю громче? Или что? Distinctly I remember it was in a bleak December, and each separate Раз, два, три. dying ember wrought its ghost upon the floor. Eagerly I wished the morrow, vainly I had sought to borrow from my books surcease of sorrow, sorrow for the lost Lenore, for the rare and radiant maiden whom the angels Телега named какая Lenore, долгая! nameless Ну, я сказал, да? forevermore. Не, ну на концертах, типа, вот эти долгие телеги, там, между песнями, это скучно. Надо побыстрее, там. And the silken, sad, uncertain rustling of each purple curtain thrilled me, filled me with fantastic terrors never felt before. Presently to still the beating of my heart. И не люблю, когда в песнях очень дохрена слов, очень дохрена. Я считаю, типа так, очень дохрена слов классно в разговоре, а в песне надо поменьше. Chamber door. Some late visitor entreating entrance at my Но рэперы считают ровно наоборот, но в принципе, ну, мы их уважаем door. тоже. Merely this and nothing more. Да, когда переписываюсь, тоже много пишу. Немного пишу, много говорю. Печатаю даже, вернее. Out into the darkness peering long, I stood there wondering, fearing, doubting, dreaming dreams Гордый no mortal ever король, dared твое to ведь dream знамя. before. But the silence was Воздух к unbroken, небу. and the stillness gave no token. Эдгар Аллан По. And the only word there spoken was the whispered Edgar Allan Poe. word Lenore. This I Edgar. whispered, and an echo murmured back the word Lenore. Merely this, and nothing more. Back into the chamber, У него же был рассказ «Ворон». Я что-то даже... Ну, не читал рассказ, но читал содержание. Но забыл уже о чем там, конечно. Или песни какие-то другие слышал, поэтому... это стихотворение, это точно, это стихотворение. Извиняюсь. Да. Ну, я изучал, но давно очень. Open wide I flung the shutter, when with many a flirt and flutter in there stepped a stately raven of the saintly days of yore. Not the least obeisance made he, not a minute stopped. В стиле Зилкова, да, короче, типа вот это. Of lord or lady perched above my chamber door, perched upon a bust of Eris. Муторное бордовство такое. Perched and sat, and nothing more. Soon that ebony bird beguiling my sad fancy into smiling, by the grave and stern decorum of the countenance it wore. Though thy crest be shorn and shaven, thou, I said, art sure no craven. Ghastly grim and ancient raven. А давай реально, вдруг реально лучше On the станет. nightly shore, tell me what thy lordly name is on this night's Plutonian shore. Quoth the raven, nevermore.
Now the raven sitting lonely on that placid bust spoke only that one word as if his soul in that one word he did outpour. Nothing further than he uttered, not a feather than he fluttered, till I scarcely more than muttered, other friends have gone before. On the morrow he will leave me, as my hopes have flown И before. главное, время экономим. Nevermore. Nevermore. Then methought the air grew denser, perfumed by an unseen censer, swung by seraphim whose footfalls tinkled on the tufted floor. Once more on the velvet sinking, I betook myself to linking fancy on to fancy, thinking what this ominous bird of yore, what this grim Ну, фолк-рок, да, такой, по сути, получился. То есть американское, бардовское такое, народное, блатное, хороводное. Или там какое-то ирландское. Prophets said I think of evil, prophets still of bird or devil. Whether tempter sends or whether tempests toss me near ashore. Desolate yet all undaunted on this desert island chanted on this home by horror haunted. Tell me truly I implore, is there balm in Gilead? Tell me I implore. Quoth the raven, nevermore. Prophets said I think of evil, prophets still of bird or devil. By that heaven stretched above us, by that God we both adore. Tell this soul is sorrow laden, if within the distant Aden it shall clasp a sainted maiden, whom the angels name Lenore. Clasp her errant radiant maiden, whom the angels name Lenore. Quoth the raven, nevermore. Be that word or sign in parting, bird or fiend, or shriek of slighting. Get me back to the tempest and the night's Plutonian shore. Leave no black plume as a token of a life. Какой-нибудь перевод хороший, хотя бы вспомнить, о чем там. Я помню, что там что-то мрачненькое такое было. Now the raven never flitting, still a sitting on a paddle bust of Eris, just above my chamber door, and his eyes have all the seeming of a demon that is dreaming, and the lamplight o'er him streaming throws a shadow on the floor, and my soul from out that shadow that lies floating on the floor will be lifted nevermore. А, это у него погоняло у этого ворона такое никогда. Точно. А он только одно и говорил. Точно, точно. Это просто ворон, который всегда и говорил одно слово, и так его и звали, и типа имелось в виду, что он и есть это слово. Так. Вынь свой клюв из сердца, где скорбь никогда. Депрессивненько, ребята, я вам так скажу. Ну, типа, он-то не вынет, но ты же его можешь там оттуда вынуть, да, наверное? Ну, типа, либо можешь, либо не можешь. Вот, в принципе, и вся история. Спасибо большое. Ну, музыкально, что тут сказать? Да здесь бардовская там баланда с арфами, типа. Вот, и здесь музыки особо какой-то... Музыка условная просто. Ну, собственно, стих комментировать, что меня слушать-то, когда я текстом вообще я только недавно хоть какое-то значение им начал придавать, в принципе. Я всегда на музыке сосредотачивался. Так что, ну, про музыку, что я могу сказать? Музыка здесь, в принципе, просто условная хрень, которая как бы ничем, ну, ничего плохого особо в ней нет. То есть, то есть что-то, ну, там бринкают и бринкают, типа, обычная штука. Осуждаю.